Айнур Аскаровтың «Йыл ғаиләһе» фильмы Россия кинотеатрҙарында мына инде бер аҙнанан ашыу бара. Ул күп тамашаларын йыйҙы ла инде. Һеҙ күрҙегеҙме был фильмды? Ҡарамаһағыҙ, әйҙәгеҙ беҙҙең менән ҡыҙыҡлы мажараға. Фильм күп балалы Рәхмәтуллиндар ғаиләһе тураһында. Фильмдың геройҙары «Йыл ғаиләһе» конкурсында еңеүселәргә 5 миллион һум аҡса бирелә тигәс, Өфөгә конкурсҡа юлланалар. Еңеп, финанс проблемаларын хәл итергә теләйҙәр. Бөгөн был фильм кинотеатрда һуңғы көн күрһәтелһә лә, Сибай ҡалаһының Мир йәштәр үҙәге байтаҡ тамашасы йыйҙы. Улар араһында балалар да, өлкәндәр ҙә, ғаилә менән килгәндәр ҙә бар. Һеҙгә фильм оҡшанымы? Әлбиттә, беҙ был Айнур Аскаровтың бөтә фильмдарын ҡарап барабыҙ һәр ваҡыт, ғаилә менән йөрөйбөҙ һәр ваҡыт һәм бик ныҡ оҡшаны бөтә фильмдарына. Айнур Аскаров молодец. Әлбиттә, әйткәндәренә килеп торабыҙ, шәдеп күберәк беҙҙең яҡтарҙа күрһәтеп торғандар. Ул балалар өсөн генә түгел, ә олар өсөн дә бик ҡыҙыҡлы фильм. Мин ғаиләмә лә был фильмды әйтер инем ҡарарға. Һеҙгә ниндәй ере бик оҡшаны? Иң ныҡ оҡшаған ере әбейҙең үлеп киткән кире уяныуы. Фильм комедиялы роуд-муви жанрында төшөрөлгән. Роуд-муви — ул картина сәйәхәт. Фильм буйына Рәхмәтуллиндарҙың 7 кешенән торған ғаиләһе Өфөгә еткәнсе үҙҙәренең һары төҫтәге машинаһында төрлө мажараға осрай. Айнур Аскаров сетерекле хәлдәрҙән үҙенең геройҙарын оҫта ғына юмор аша сығара. Афро-башҡорт малайы бөтәһен дә һоҡландырҙы. Ҡайһы ролде һин уйнар инең? Мин әбейҙең ролен уйнар инем. Бик ҡыҙыҡ роль ул. Бер ҡасан да бирешмәгән әбей. Әйткәндәй, фильм беҙҙең яҡта Әбйәлил, Белорет районында төшөрөлә. Фильм ысынлап та бик ҡыҙыҡлы һәм фәһемле. Тау-тау хәбәр өсөн Хәмитова Нурания һәм Арслан Махмутов.